ጤና ይስጥልኝ አድማጮቻችን ተመልካቾቻችን እንደምን ከረማችኋል እንደምን ሰንብታችኋል እንግዲህ የፋሚሊ ማተርስ የተባለው ፕሮግራማችን እንግዲህ ያው ትንሽ ጠንከር እያደረግነው መተናል ዛሬ ሁለተኛው ቪዲዮአችንን እንለቅላችኋለን ዛሬ እና ያው ከቪዲዮ ላይ አንዳንድ ትንሽ ችግሮች ስለተከሰቱ እሱን በቅድሚያ እንዳሳውቃችሁ ነው የፈለኩት ይህ ምንድነው በቪዲዮ ላይ ለተወሰኑ ደቂቃዎች ላይ የቪዲዮ ክሊፑ ይጠፋና የምስል ይመጣልና እሱን እንድትታገሱን ነው ምክንያቱም እሱን በቪዲዮ በመንሰራበት ሰዓት ላይ ያው በአጋጣሚ የካሜራችን ባትሪ አለቀና እንትን አለ ስለዚህ ቪዲዮውን ድምጹን ነው የምትሰሙት ማለት ነው ድምጹን ለተወሰነ ደቂቃ ከ5 እስከ 7 ደቂቃ የሆነ ነገር እሱን ትሰሙታላችሁ ማለት ነው ከዛ ይመለሳል ወደ ኖርማሉ ይመለሳል እሱን በዚህ አጋጣሚ ያው በቅድሚያ ይቅርታ እንጠይቃለን የበለጠ እናሻሽላለን በፕሮግራማችን ተደሰቱ በሐሳባችን ተወያዩበት ሐሳባችንን ጣላሉበት መልካም ጊዜ ይሄን ሙዚቃ ጨመር ብታረጉ ኖሮ አሪፍ ነበር ከመግባቴ በፊት ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውዶቻችን ፋሚሊ ማተርስ እንደገና ብቅ ብለናል እንኳን ደህና መጣን እንኳን ደህና ቆያችሁን እንግዲህ ዛሬ ያው ሁለተኛ ዙራችንን ጀምረናል ማለት ነው እንደምታዩን በባለፈው እንግዲህ አዲስ ነን እንደጀመርናቸው የመጀመሪያውን ቪዲዮ በለቀቅነው መሰረት አንዳንድ ሰዎች እየተደዋወልን እንገናኝ ይሄ በጣም ያበረታታናል ደስ ብሎናል በቀጣይ አንድ ሐሳብ አስበናል ደግሞ ያው እንደጋበዝናችሁ በአካል መታችሁ አብረን እንድንጫወት ፈቃዳችሁ ሆነ አሁንም በብዛት እንፈልጋለን ይሄንን ለማለት ነው ዛሬ ብቅ ብለናል ተመልሰን ለሁለተኛ ጊዜ መሆኑ ነው እንግዲህ እንኳን ደህና መጣችሁ ዛሬ አጭር አንድ ሐሳብ ነው የምናነሳው በዚህ ሐሳብ ላይ ነው የምንንቀሳቀሰው ማለት ነው ሐሳቡ ብቸኝነት ይባላል ብቸኝነት እንግዲህ በዘፈን ነበርኛ የምናውቀው ብቸኝነቴ ነው እኔ ማስታውሰው ለጀመርኩት ለኮስኩት ለቀጥሉ ነው ሴቶች በዚህ ነበር የምናውቀውና እኔ እንደውም አንድ ሐሳብ አለ አንድ አጋጣሚ አለኝ በዚህ በጣም ማስታውሰው እናቴ ገርፋኛለች የአረጋኝ ወራሽ ነበር እንደውም ዘፈን አሁን ጠፋኝ እኔስ ብቸኛ ነኝ እኔስ ብቸኛ ብሎ ዘፈን እዛኔ ገና እንደተለቀቀ ነው ሀገር ቤት ፌመስ ነበርና እኔም በር ላይ ቆሜ እኔስ ብቸኛ ነኝ ሲል የምናባ ብቸኛ ነኝ ተብዬ ተገርፋለኝ እናቴ ገርፋኛለች በዚህና በአጋጣሚ እኔን አስታወስኩኝ ስለዚህ ነው የምናወራው ብቸኝነት በሚለው ነገር ላይ ነውና ብቸኝነት ያውም ደግሞ በዩኬ እኛ ባለንበት ሀገር ማለት ነው ምናልባት በተለያዩ በአሜሪካ በተለያዩ የአውሮፓ ሀገራቶች ልትኖሩ ይችላላችሁ ይሄንን ሐሳብ ልትጋሩን ትችላላችሁ በዚህ ጉዳይ ላይ ለመነጋገር ነው እነሆ መጥቶናል አብራችሁን ቆዩን እናመሰግናለን So who has experienced loneliness እስቲ ብቸኝነት ምናልባትም አጥኔ ምናልባት ሴቶቻችን ከኛ ቀድሞ ስለነበር በስደት የነበርና ነገር በደም ሊያጣጥሙ ይችላል እነሱ ይተንፍሱ መጀመሪያ ብቸኝነት እስቲ ፍሬ I think ብቸኝነትን experience እናንተ እንኳን ብዙም አላረጋችሁ No ማለት no I don't know if you call that ብቸኝነት ራሻ ስንሄድ አይደል እኔና አንቺ ብቻ ነን መጀመሪያ ቀድመን ሄድ ነው እና ፋዘር ነበር እዛ I think that time was ብቸኝነት I think ፊል ያደርጋችሁ ለምን እናቴ የለችም ከአባቴ ጋር ነው ያለሁት ቤተሰብ ግማሽ ቤተሰብ ኢትዮጵያ ነው ያለው ግማሽ ራሻ ነው ያለው I think that time honestly ብቸኝነትን experience ያረኩበት time ያንን ነው ብዬ ገምታለሁ and it was a nice እኔ ብቸኝነት በደንብ ኖት ብቸኝነት በብዙ አቅጣጫ ይተወስዳል ብቸኝነትም ማለት ነው የኔ ብቸኝነት አንደኛ በጣም ኢትዮጵያ ያለውኝ በጣም ሙዚቃ ሰማ ነበር እንደው መገረፍ ነበር በጣም ከመዞሬ የተነሳ በየሰው ቤት ምናምን I know ኢቭን አንዳንድ ጊዜ ፓርቲው ላክራሽ አርጌ ሳልጠራ ገብቼ ደንሼ ተሸልሜ ምናምን መጣለሁ በቃ መደነስ በጣም ስለምወድ ማለት ነውና ያንን ለቅቄ ከዛ
አትሞስፌር ወጥቼ ወደ ራሻ ስመጣ በጣም በቃ ናፍቆኝ ነበር በጣም በቃ ጓደኛዬ የለኝም እና እንደውም ሞር ሮል ነበር የወሰድኩት ለምን ማዘር ስላልነበረች ኩክ ማድረግ ለፋዘር ቤት ውስጥ በቃ እሱ እኔ ነበርኩ መንከባከበው ለሷም ለትንሽ ጊዜ ከዛ ሰራተኛ ምናምን ተናለና እሱ አንድ ብዬ የምወስደው ብቸኝነት እሱ ነው ሁለተኛ ብቸኝነት እኔና እሱ አንድ ላይ ነበር የምንኖረው እና ማለት በጓደኛዬም ነች እህቴም ነች ብዙ ነገር አብረን አሳልፈናልና በጣም ለተወሰነ 8 አመት አብረን ኑረን ተነስታ እሷ ሄደች ኢትዮጵያ ነው በቃ እኖራለሁ ብላ ተነስታ ለ8 ወር ለ9 ወር ሄዳለችና በዛ ሰዓት ውስጥ በጣም ብቸኝነት ተሰምቶኝ ነበር በጣም በቃ ኢቭን ጫማዋን ስሊፐሯን አውጥቼ ቢን ውስጥ እስከ መክተት ድረስ በጣም ጥየው ነበርና ኢቭን እናቴን በጣም ከማስቸገር የተነሳ 3 ወር ምናምን ማዘርጋ ሙቪን አድርጌ ነበር ያ ብቸኝነት ኢቭን ዲፕሬሽን of course the first time depression in የቀመስኩት ወይም ደግሞ ያየሁት the first time በብቸኝነት ነው በቃ ማለት ይሄ ነው እንዴ ማለት ዲፕሬሽን በቃ ኤንግዛይቲ በቃ አንዳንድ ጊዜ ሚድናይት ላይ ነይ ብዬ እናቴን ጠርቻት ማዘር የምትመጣበት ጊዜ ነበረ በጣም ከመጨነቂ እንዴ ላብድ ነው እንዴ በጣም ከባድ ነው እስከ ማለት ድረስ እና ያንን ቀን ኢቭን ማስታወስ እንኳን አሁን አልፈልጉም because ብቸኝነት ምን ያህል ከባድ እንደሆነ እና ለኔ ሁለቱ እነዚህ ብቸኝነት ናቸውና ሶስተኛው አባታችን ነው እዚህ ሀገር ያመጣንና እሱ ሲሞት ለንደን በጣም ባዶ ነው የሆነችብኝ ያ ብቸኝነት ነው በጣም በቃ ሰብሳቢ ስታጣ የነበረው ያ የቤቱ ሁሉ ነገር ሙሶሶ ሲሄድ በቃ ብቸኝነት የዛን ጊዜ ራሱ በቃ የለም አባት የለንም የሆነ በቃ you know part of you ብቸኝነት I think actually you made a good point sorry to interrupt you I think I can honestly say that time was the most hardest time ብቸኝነት ለኛ ቤተሰብ አማርኛ sorry ይቅርታ እንዳስቸገረች እኮ ካጥናፍ ይበል I think እዚህ ጋር እንትና ባሪየር ነው ሶኒ ጋር ነው ግን ራሱን አይደለም እሱ እንዳረፈ አባታችን እንዳረፈ ማለት ነው እናታችን እዚህ አልነበረችም ኢትዮጵያ ነበረች አለችው ለቀብር ለ40-80 እና እኛ ብቻ ቤተሰብ ብቻ ስለሆነን I think ሀዘን ላይ እዚህ ሀገር በጣም ከባድ ነው ለምን ሰው ላይፉም አይመቻችለትም ገባ ስራም አለ ሩጫም አለ እዚህ ጋር ደግሞ መተው ይጠይቁሃል ግን how long ነው የሚቀጥለው ገባ 1 ሳምንት 2 ሳምንት ከዛ በኋላ ያው ሰው ወደ ራሱ ላይፍ ግዴታ መመለስ አለበት እዛ ላይ ደግሞ ልጆች ነበር እኛም ደግሞ በጣም ያንግ ነበርን ያ ነገር ሲፈጠር እና I think if you remember ታስታውሱ እንደሆነ I said እችን ቀን ካለፍናት 3 ቀን ሳልስ ነው የሚባለው ሳልስ ሰው ነበረን ብዙ ጓደኞች ነበሩን ይመጣሉ ምናምንና ልክ 3ኛው ቀን ካለቀ በኋላ በአራተኛው ቀን ጸጥ አለና እኔ እሷ ያው ዴቪድ ምናምን ሆነን መጨረሻ ላይ እሷ ገብቷታል ሁላችንም የራሳችን ኢሞሽን ውስጥ ነው ወይ አልቅሰን አልወጣልንም ወይ አባታችንን አልቀበርንም ኢማጂን ያለነው ፊሊንግ በጣም ሚክስድ ነውና ምን አለች እችን ቀን ካለፍናት ሌላውን ቀን እናልፋለን አለፍ ነው እንደምንም የማይታለፍ የለም ግን ያ ብቸኝነት ነው ማለት በቃ በር ከፍተህ ይመጣሉ የምትለው ገብቷል ላይክ በቃ የሆነ ስሜቱ ኢቭን ኤክስፕሌን ለማድረግ because እዚህ ሀገር ሰው እንዳለችው ብዙ ጊዜ መጥቶ አሁን አዲስ አበባ አብረው ነው የሚያዝኑት አብረው ነው የሚያለቅሱት አዲስ አበባ ይለያል እዚህ ደግሞ እንደዛ አይደለም እኛ ማዘር የለችም ሪስፖንሲቢሊቲ ቴክ አርገናልና እነሱ ህፃናቶች ናቸው ምናምንና ልክ በቃ ያ ነገር ሲፈጠር እንዴ በጣም የውነት ሎንሊነስ ወይኔ ለካ አንድ ሰው ማለት ያጎድላል በቃ ብቸኝነት ሁሉን ነገር በቃ የሚያጠኔ እንጃ ብቸኝነት በጣም ከባድ ነው ግን ያንን ስታልፊው ደግሞ it makes you strong ጠንካራ ያደርጋል በህይወት ሂደትም በመከራውስ ማለፍ ያጠነክራል ግን ብቸኝነት በብዙ ነገር
ደረጃው ደረጃው ገባሽ አሁን ይሄ የናንተ እንግዲህ እንደውም እኔ እናንተ እድለኞች ናችሁ ያስባለሁ ለምሳሌ ቢያንስ የምትተያዩ ወንድማማችና እህታማቾች በጣም አሁን የሎንለትን የብቸኝነትን ደረጃ ካሰባችሁት አንድ ሰው ቅድም እንዳልሽው ነው በዛ በመጀመሪያው ፕሮግራማችን ላይ በተናገርሽው አንድ ሰው ብቻውን አለ እኮ ከሀገሩ መጥቶ ብቻውን በቃ አሁን እሱን ደግሞ አስቢ ውስጥ እናንተ የኛው ነገር ምናልባት የሚለየው ሰው የሚሞትበት አይኖርም ምናምን ነገር ላይኖርበት ይችላል ግን አገር ቤት ያለው ነገር ደግሞ ትልቅ ማለት ነው አእምሮ ራሱ ያለው የቤት ስራ አሁን በብዙ ኢትዮጵያውያን ስደተኞች በተለይ ደግሞ በሆነ በያንግ እድሜ ላይ በጎልማሳ እድሜ ላይ በሚመጡ ስደተኞች ላይ ትልቁ የቤት ስራቸው አገር ቤት ያለው ቤተሰቦቻቸውን መደጎም ገባሽ ያ አንድ የቤት ስራ ነው on top of that አሁን በዚህ ላይፍ ውስጥ ገብተው ስራ አሁን ስራ ማጣት ስራ በጣም ከባድ ነገር ነው እጅግ በጣም ከባድ ነው ቋንቋ በጣም ከባድ ነገር ነው ይሄን ሁሉ ተሸክመ ከዛ ደግሞ በብቸኝነት ደግሞ ስትጎሳቆል በቃ ዓለም ትገላበጥባለች አንድ ዘፈን የጎሳዬ ተስፋይና የኤፍሬም ታምሩ ዘፈን ላይ አሳ ምን ነበር ባላገሩ የባላገሩ ላይ ምን ነገር አሳ ምንድነው አሳ ግጥሙ ጠፋኝ አይደል ነው ከባህር ሲወጣ አሳ ምናምን ነገር የሚባል ይሆነ እስኪ እንግዲህ ካስታወሳችሁ ኮሜንት ላይ ዘፈን እኔ ብዙ እንትን ስለማልል እሱ እንደዛ ነገር ነው ልክ ኢትዮጵያ ሰው ኢትዮጵያዊ የሆነ ሰው በኢትዮጵያ ያደገ ምናምን ነገር ሰው በኢትዮጵያ ቤተሰብ ውስጥ ያደገ ሰው ከዛ ሲወጣ ከባህር እንደወጣ አሳ ነው የሚሆነው በቃ ታይዋለ ይራመዳል ምናምን ነገር ግን በቃ በጣም የጠፋ ነው የሚሆነው አምሮ በጣም የጠፋ ነው ወይ ደግሞ በትክክል የማይሰራበት ሙድ ውስጥ ነው ልትሆን ይችላል እና በጣም ሎንሊነት በጣም ከባድ I think አንዴ ቆይ በነገራችን ላይ ቅድም በመጀመሪያው ፕሮግራም እንዳወራ ነው ላይ ነው በባህልም ስለምናድግ በሃይማኖትም ስለምናድግ ምናምን ነገር ተንደፋድፈን እንገዳገድ ይሆናል ብዙዎች ግን አሁን ከኢትዮጵያ ውጪ የሆኑ ዜጎችን ደግሞ ካየሽ በብቸኝነት በድራግና በድሪንክ አልኮል ውስጥ ነው የሚውሉት ገባሽ እንደ መፍትሄ ያደርጉታል ለመሰለሽ በነገራችን ላይ ተገደው አይደለም ሱስ ውስጥ የሚገቡት ሲቹዌሽን ነው የለም ብለው ስለሚያስቡ አምሯቸው ታሲል ምናምን ነገር በቃ ከማበዴ በፊት በሚል ይወስዳሉ በት እንደዛም ሆኖ ጥሩ ኤግዛምፕልም አይደለም ማለት እንደ ኤግዛምፕል አሁን እንደ ኤግዛምፕል አይደለም ማወራው እኔ በመንገድ ላይ የሚንከላወቱትን በሙሉ እኔ ጀጅ ማድረግ አልፈልግም you shouldn't judge we don't know them አናቃቸውም we don't know their circumstance እዛ ጋር የመጡበትን መስመር በጥፋታቸው ሊሆን ይችላል ከጥሩ ቤተሰብ ላይ ከምና ነገር መስመር ስተው ሊሆን ይችላል ግን አናቅም ግን እንደ ስደተኛ አሁን ምናወር በብቸኝነት ስለሆነ እንደ ስደተኛ ግን በጣም ብዙ ምክንያት አለ ፕላስ ደግሞ እኛ እድለኞች ነን አፍሪካውያኖችም ኢትዮጵያውያኖች ኤርትራውያኖች በሃይማኖት በባህል ምናምን ነገር የተገራነን ተገርተን ነው ምናምን ነጮቹ ጋር በጣም ይቅርታ መሳደብ አለ ምናምን ነገር ያ ያለ አይመስለኝም ምናልባት እኔ የራሴ opinion ነው I agree with you እና ስለዚህ ምንድነው የሚያደርጉት በመንፈስ ከመጠንከር በመንፈስ ከመታገል ይልቅ በአልኮል እና በድራግ በምናምን ነገር ወይ አውቱን ያረጉታል እና በቃ ያንን ለመሸሽ ብቸኝነቱን ለመሸሽ በሚል ብቻ የወደዘው ሲገቡና በዛ መስመር by the way ብቸኝነት ለወጣት ብቻ አይደለም everyone has struggles with it can affect any age የሰባ ዓመት አዛውንትን አፌክት ያደርጋል ብቸኝነት ምንም ጥርጥር የለውም ያ ደግሞ and it's usually by loss because even like you can be 70 years old and you could lose your wife or lose your husband and then now you know you're on your own antes መቼ ነው አጥናፍ you felt like ብቸኛ በቃ you felt lonely possibly after when my dad died probably but that was more because I understood even at that age like he was pretty much like the foundation or the foundation of the structure of a house. So when you lose the structure of the house and everything changes, to me it felt like the change happened overnight, like in one day it feels like. So and if you don't give yourself enough time to deal with what happened, you see, it's like
because life doesn't stop. You know, it's like even if someone passes away, it doesn't mean life stops and then you end up, being able to take some time. No, it's continuous. You continue. It doesn't matter. And so some people are bury it and that loneliness, that those emotions, and other people confront them. They have to face them. And I always believe it's easier face lamarag. Your lonely, whatever emotional problem you have, or loneliness in this case, to face it head on, because like I think what you said, it's like it makes you stronger in the end. Yeah, you know? It does. You know what kind of person you are. አትደቅ እንጂ ራስህን ታውቃለህ. You know yourself. ወድቅ አትቀር እንጂ ካለፍከው it makes you strong. Yeah, and so it builds character. Like now I can say, like, if I have a conversation with someone and we are opening up emotionally with each other, I wear the fact that I overcame loss and loneliness as a badge. Like to say, I'm someone who has lost someone, but now I'm on the other side, because there's so many people who have lost people and are not here. Like in Dalko, the drug you were sadalu, but alcohol you were sadalu. They do anything to distract themselves from feeling. The feeling. And sometimes the feeling. Look, the feeling is in understanding the feeling and then overcoming the feeling and knowing baza feeling I'm more than this feeling is what makes you become stronger. And loneliness is not an easy thing, because it's like depression. Depression, one day you overcome, you feel like you're getting better, you've overcome depression, and then like 2 weeks later it comes back. And the same with loneliness. You could be with loads of people, but inside you're alone, you feel the sense of loneliness. And so it's how exactly, it's how you fight. It's not even fighting it. Like I don't fight it anymore. Like when I was young, when close to the time when Ababa passed away, or even it doesn't have to be someone passing. It could be anything. It could be anything. When close to that time, I used to fight the feeling. And I used to like try to run away from the feeling, to shelter yourself. But now I don't do that. If it happens, I understand this feeling, and then I say no. I'm going to be more than this feeling. And I think it takes time. And I think time is the best thing. Even though time can be difficult sometimes, when you lose someone, it's also the best thing, because it gives you time to know yourself. And I think that's where we are. So what about any other experiences that you guys have had dealing with loneliness? Or have you ever been maybe like supportive of someone who's felt lonely, or has anyone ever confided in you when they've been lonely? Like, have you ever dealt with anybody who's supported? እኔ ሰፖርት ያረኳቸው ሰፖርት በጣም ትንሽ ይከብዳል፣ ግን ሰፖርት የማቀው አሁን ለምሳሌ ጎረቤት የነበረኝ እኔ ጎረቤትና ሁሌ የምለው ማለት ነው ወይኔ እግዚአብሔር ብቻ እንደዚህ ሰውዬ ብቻዬን አታርገኝ እላለሁ። ለምን የኔ ቤት ጫጫታ ለሱ ያስደስታቸው ነበር ሰውዬው። እና ምን ያህል በከባድ እንደሆነ ምን ያረጋሉ እዘላለው ይሉና ከቤት ከ14ኛ ፎቅ ላይ ዘላለው ይሉና ፖሊስ ይጠሩና የሚፈልጉት አቴንሽን ነው፣ ሎንሊነስ ነው፣ ወይም ደግሞ አውቀው ከኔ ጋር ነገር ወይም በጥል ነው። ብዙ ጊዜ በጥል ነው የሚመጣውና ግን ያ ጊዜ ጉርምስን ማለት እንግዲህ 50 እንደዛ ነው እንግዲህ የመጀመሪያ ሳቃቸው ሰውየውን። ከዛ በኋላ ግን እያረጁ ሲመጡ ያ ጥቁሩ ጸጉራቸው ነጭ እየሆነ ሲመጣ ይሄን ሰውዬ ደከሙ ልቤ በጣም ጥሩ ስላልነበሩ ለኔ። ግን ያው ካልቸራችን ያደግንበት የሚያስተምረን እንትን አለ፣ ሽማግሌና አሮጊትን ማክበር ታላቅህን ማክበር የሚባል ነገር አለ። ስለዚህ ሁሌ ያው እንትን አልላቸውም፣ አልሳደብምም፣ ክፉ ነገር አልናገርም። ግን የመጨረሻ ጊዜ ሳያቸው ሰውየውን
ምን ያህል ሎንሊነስ ሰውን በቃ እርግፍ እንደሚያረግ እና ያ አፉ በቃ ሲናገሩ ኃይለኛ ሲናገሩ ካፋቸው የሚወጣው መርዝ የሚረጩ ሰውዬ ኩሽሽ ብለው ስታያቸው እንዴስ ጋቤር ይያልኩ በቃ እንዳትገለኝ እንደዚህ ብቻዬን አንድ ቤት አርገ እንዳትገለኝ because imagine ቤታቸው ከፍቶ ሲጋቡ እኮ ሰው የሚሸታቸው እኮ ወና ነው በቃ ቤቱ like ይሄ ምንም ሰው የሌለበት የሰው ትንፋሽ የሌለበት ነው የሚኖሩትና የዛን ጊዜ 1 3 4 ጊዜ እንደዚህ በራቸውን ያንኳኳው ምናምን የሆነ ነገር ገብቶኛል ማለት በቃ አንጀቴን ነው የሚበሉኝ የነበረው እና የሰው ልጅ ምን ያህል ያይኖ በኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ያለንም በውጭም ያለን ሁላችንም ይሄን ነገር ዓለም ሁሉ ነው ብቸኝነት እንደውም ከህመም የበለጠ ሰውን የሚጎዳ የሚገል እንደውም ብቸኝነት ነው አዎ ግን እንዴት አድርገን ነው ያንን አሁን ብቸኝነት ብቸኛ ለሆነ ሰው እንዴት አድርገን ነው የምንረዳው or how do we approach ገባሽ እንዴት ነው የምናግዘው because ይሄ ነው ዋናው ነገር ማውራቱ ብቻ ሳይሆን ስለ ብቸኝነት እንዴት ነው አንድ ሰው ብቻውን ከሆነ እዚህ ሀገር እንዴት ነው help የሚያገኘው where do you find help what do you do if you feeling lonely if you feeling depressed ማለት እንደዚህ አይነት help government provide ያደርጋል they do and so እንግዲህ አንድ solution yeah there's a lot of mental charities like you know for mental health well-being I don't know Ethiopia community ወይም ደግሞ አንዳንድ ጊዜ church በመሄድ ወይም ደግሞ GP for me ለመናገር exactly እንትንህን የተነካት ይመስላል ወይም ደግሞ ለምን ብዬ ነው የምናገረው ብናገር እኮ የሆነ ሌስ ሰው ይሆንክ ይመስላል no but በነገራችን ላይ የኛ ባህል ነው እርዳታ መጠየቅ በጣም yeah it's true but I can give you a jewel I can give you a jewel though it's like when you're at that low point that's when you're greater than you've ever been so the reason why it was that point የደረሽበት is egoish መጣል አለብሽ to cry for help like ሰውን ለመጠየቅ you have to you know I don't know how to say ego in Ethiopian ego yeah your ego you know like sometimes ego በአማርኛ ደሞ ego ላለው ላገኘው ነው ላካንገና ፋይንድ yeah but you understand like you have to kibir when you're at that low point that's when you're greater than you've ever been so the reason why it was that point የደረሽበት is egoish መጣል አለብሽ to cry for help like ሰውን ለመጠየቅ you have to you know I don't know how to say ego in Ethiopian ego yeah your ego you know like sometimes ego በአማርኛ ደሞ ego ላለው ላገኘው ነው ላካንገና ፋይንድ yeah but you understand like you have to kibir yeah you have to drop your kibir to be humble to ask for help and so when you ask for help when you low huna sitayik that's when you become more yeah because a lot of the time we're looking at emotions maybe but in the wrong direction these are not bad emotions these are like to tell you at this time this is how you can become a better person how you may like help these people who are alone is something simple as like asking them are you okay like how is your day going being like something to give them connection to ተነሱ ጋር connected እንድትሆን giving someone time because you know because the problem is but especially በዚህ ሀገር ውስጥ አሁን የምንኖረው everything is fast you know you're you're you know you wake up in the morning ስራ ትሰራለህ you finish you go home you sleep you wake up you do it again so it's the cycle look at the same cycle so to stop for like 5 minutes of your day and see someone struggling well you don't even know they're struggling but just to say oh hi how are you doing today how is your day in their mind you don't know maybe they had a depressed day and that one conversation helps them እኔ እንደዛ አጋጥሞኛል አንዴ just ቁጭ ብለን ከሆነች ሴት ጋር ስናወራ ፓርክ ውስጥ and she just randomly we just sitting እና ቁጭ ብለን ስናወራ are you okay
ብላ ስጠይቀኝ በእውነት እንባዬ ነው because in that moment I have የሆነ በቃ ሆዴ ውስጥ ብዙ ነገር አለና የደበረህ መሞት ሞመንት ነውና የሆነ በራሴ ዲፕሬሽን ውስጥ ነኝና በእውነት ሳለቅስ አቀፈችኝ ስታቅፈኝ ደግሞ ባሰብኝ ይሄ ነው ሰው ልጅ በቃ ብቸኝነት ማለት ይሄ ነው this is what I'm trying to say like በእኛ culture ይሄ it's not normal known or it's not seen as so normal we need to change እንደ ኖርማል አይታይም so it should be አንድ ምክንያት እንደ እንቅፋት የማይደሞ ምክንያት አለኝ በዚህኛ ጉዳይ ላይ አሁን ለምሳሌ አሁን ያለው የዚህ የዩኬ ላይፍ ምንድነው ሰውና ሰው አትተዋወቂም yeah it's true በማትተዋወቅበት ደረጃ ላይ አሁን I need help ለማለት ወይ ደግሞ ያለሽበትን ችግር ሼር ለማድረግ እምነት በጣም ሜቢ እምነት ሳይሆን ብዙዎች አሁን እስቲ ፍሬንድ እኮ የምንለው እኮ እኛ እኮ ዴይሊ ከስራ ጋር በስራ ምክንያት ስለምንተን እንጂ እኮ ስለምንገናኝ ከሰዎች ጋር እንጂ እኮ የፍሬንድሊ ደረጃ የለንም ከሰዎች ጋር that's true but you know ማለት የፈለኩት ምንድነው አንደኛው ምክንያቱም እንዳላችሁት ነው ኢትዮጵያነታችን አበሻነታችን ነገር ኢጎአችን መጣል አለብን ክብር ደግሞ ብሎ የሚለው ነገር ትልቁን ይዛል በጣም ትልቁን ግን እንደ ሁለተኛ ደግሞ ሌላው ደግሞ አንድ ችግራችን ደግሞ ምንድነው በጣም ምንድነው የጠነከረ ጓደኝነት የጠነከረ ቤተሰባዊ ህይወት ምናምን ነገር ስለሌለ ሼር ለማድረግ ሞራሉ የለሽም አሁን ከመስሪያ ቤት ልጆችሽ ጋር ትነጋገራለሽ ትጫወቻለሽ ምሳሌ ልትወጪ ትችላለሽ ምናምን ነገር የሆነሽ ሊሚት ነው ግን ፐርሰናል ላይፍሽን ግን ሼር ለማድረግ ግን አምሮሽ ይታገላል ለምን መሰለሽ ያለው የፍሬንድ wait can I say something ለዚህ ላይ የፍሬንድሺፕ ስትሮንግነስ እንዴት እንደምትተዋወቂ ምን ያህል የፍሬንድሺፕ ስትሮንግነስ it makes a difference can I add something so this is just me personally I feel more comfortable expressing like if a stranger came up to me someone in Malaka came up to me and saw I was not in a good mood and they said to me oh you look down are you okay at that moment I feel more comfortable expressing what's really bothering me to this person than my friends or my family. Yeah. Do you know why? Because if but I don't know this person. So you feel so comfortable to tell him. I don't know him. He's not going to judge you. Exactly. Yeah. Whereas ጓደኛዎች they know you and they have እንትን አላቸው ፋሚሊ ነው አሁን ችግራችን ለፋሚሊ ነው ሼር ማናደርገው ለምንድን ነው ማናደርገው because judgmentን ስለምንፈራ ነው እኮ ኦኬ ጀጅመንትም ብቻ ኦኬ ጀጅመንትም አንድ ብቻ ነው እኔ ደግሞ ከጀጅመንትም በተረፈ ደግሞ ባህላችን ስለሆነ ፐርሰናል ላይፋችንን ነገር ሼም አድርገን የምናስበው እንደ ሼም ነው የምናስበው እኔ አሁን እኮ የሆነ ችግር አለብኝ ብዬ ለመናገር ለቤተሰቤ እኮ ሼም ነው የሚይዘኝ አይደለ ግን ለጓደኛዬ እኮ ልነግረው እችላለሁ but that's why I said when I was speaking to Sawa this is why I said ክብራችንን መጣል አለብን because you kind of have to even in a better sabia you have to kind of lose the ego and then be at your lowest and be comfortable to say look I need help like I know situations where some people better sabach in their family they have an appearance of being strong but I'm strong and masculine but inside them but this what they show on the outside is just a cover ለማድረግ ነው what's really hurting them inside and so ያንን መጣል አለበት ሰው like someone has to drop all of the image መጣል አለ እንደመቆም ማለት ነው you know like you have to drop the image and then genuinely ask for help so for example when in a high street like walk barag and I see someone who's really struggling my job to help this person is to ask them how are you doing and then look and how is your day you look a bit down can I help you with something it's the other person's responsibility to say to take you out to tell you if they don't want to tell you then it's because they've put the ego is there the barrier is there you've done sarahan sartahal you've asked them you know you don't have a guilty conscience you know from a good place but it takes two people for this communication to happen both ways and it's the same better sabust you know like if you're in a family someone could genuinely be having a serious problem mentally have a serious problem but unless they drop their guard their emotion their ego and then respond to your request there's not much you can do and I think that you're right but and one point you're right is because culture
Ethiopian culture doesn't allow room for emotional conversations. You know, like it doesn't allow it. So especially I can use my experience, for example, yeah, like if I was sitting down with my dad, right, and I said to him certain things that I felt were deeply emotional to me, I don't believe he would respond in a way that's emotional back, because he has to image Allah Yesu. His image is to be the strong father, you know. And you know, it's true, isn't it? And you know the crazy thing is, even Sinamata, yeah, like I was speaking to my brother about it, and we was talking about like how we dealt with the beating different, like but character express የምታደርገው ያንን beating. So if I am someone who is kind of shy or timid, who's not very aggressive talhonk, when if a parent is hitting me, I will respond in that way. You'll close down. Because I don't want to fight. I don't want to argue. Whereas if someone's strong personality talo and then simeta lichuno, what do you think is going to happen? The opposite, you know. But anger no manifest the So it's like this. It's the same thing that's happening, and so we have to. I think as a culture, we have to start not just looking at it from you know, a structure of the family, like father, mother, children. We have to look at each person's individual emotions and how interaction undet እንደሆነ, like how we interact with each other. No, እኔ አንድ ነገር ሌላ መናገር የምፈልገው በእኛ I don't know አሁን I think የአሁኑ generation እናቶች they changing slightly, especially but በዚህ ሀገር ስላደጉ ነው አይደለም no even ኢትዮጵያም ራሱ they changing አዲስ አበባ ውስጥ ወደ ገጠር አላውቅም ግን አዲስ አበባ ከተማ ውስጥ ግን እናቶች ልጃቸውን የሚያሳድጉት አሁን more like westernized a little bit አይደለ የሆነ የመጣ ይመስለኛል ማለት ቅጣቱ ቁጣውም አብሮ ሆኖ እንዳለ ሆኖ ማለት ነው ግን እኔ ልጁኛ አላስታውስም like first of all እንደዚህ ቁጭ ብዬ ከእናትና አባቴ ጋር personal issue discuss አላረግም but funnily enough የሚገርመው ነገር ውጭ ነው ያደኩት I wish I had that relationship where I could sit down and say certain things. I'm not saying ያንን መስመር cross አርጌ እንደነጮቹ and you see can I say something ግን at least ማቃቀፌ መሳም you know cuddle ምናምን ማረግ can I say something really quickly? It ties እንደገና it goes back to loneliness, because remember we was discussing about loneliness. It's like and there's a relationship ተሌላችሁ with your children, with your family members and your children, then how can you expect them to share with you when they're lonely or when they are upset, you know? It's like they don't feel comfortable, you know, to come to you. And so you have environmental maftar alabin to make them comfortable. So it's a responsibility of the parents በዚህ ሀገር ውስጥ ያሉት to do that, to change that. And I think it's changing because the culture is because አዲስ ሀገር ውስጥ ስለሆንን we have to adapt, and because we have to adapt የበፊቱን አንዳንዶች ነገሮች የበፊት we have to leave them ገገማው ነው መኖሩ አያወጣም ወደሙ እንዲ ነው መስመሩ ብሎ ማለት አያወጣም ካልቸራችንን ትራዲሽናችንን ማቻርጎ ማራመድ ይዘን you have to adapt ማድረግ አለብን የሆነ ነገር ደግሞ adapt ማድረግ አለብን ማራመድ ነው anyway I think ይሄን ነገር መቀጠል አለብን so this is a topic that is you know there's multi-layered, there's many sides to a topic such as loneliness, because there's a lot of things that connect to loneliness. ብዙ ነገሮች የሚገጣጠሙ አሉ loneliness ጋር. So what we can do is we can continue this on the second part of this podcast, or the third like part us to, of let this us podcast. know, If you have any alternate views to how you view loneliness, if you've dealt with loneliness yourself, or maybe even struggling with loneliness right now, contact us. Let us know. Don't let it fall on deaf ears, because it's very important. There is a real big epidemic of mental depression, especially upon like the diaspora and people who are living away from their homelands, their families, their friends. It's not easy living in London. It's not easy living away from where you're born. So let us know, give us your views on that, and we will continue that on the second part of the podcast. Is there anything anybody else wants to say? እንግዲህ
ጉዳያችን ወደ ማጠቃለሉ ላይ ደርሰናል። ያው ሰዓት መገደብ ስላለበት በሰዓታችን ምክንያት ይህ አጀንዳ ተቋርጧል። በእርግጠኝነት ምነግራችሁ ያው በሚቀጥለው ፕሮግራም ላይ ይሄንን ሐሳብ በስፋት እናወራበታለን፣ እንነጋገርበታለን። በተጨማሪም እኛ ብቻ ሳንሆን ከናንተ መስማት እንፈልጋለን። ጻፉ፣ አስተያየት ላይ ጻፉልን፣ ኮንታክት አድርጉን። በተቻላችሁ መጠን ኮንታክት አድርጉን። እንቀድም በመጀመሪያ እንደነጋችሁ ይሄ ሐሳብ የተፈጠረው ሁሉም በልቡ አምቆ ከሚንደፋደፍ አውጥተነው ሼር እናርግበትና የት እንደሚወስደን አናቅም። ገና እንደ ጀማሪዎች ነን፣ ግን ተስፋ አለን። የተሻለ ነገር ይመጣል፣ የሆነች ነገር ኮንትሪቢዩት እናደርጋለን ብለን እናምናለን። በዚህም የተነሳ ነው። ስለዚህ ተገናኙን፣ ደውሉልን። ፈቃደኛ ከሆናችሁ በአካል ነው የምንፈልጋችሁ፣ በብዛት በአካል እንፈልጋችኋለን። አሁን ደግሞ በዚህ ጉዳይ ላይ ደግሞ ማውራት መተንፈስ የምትፈልጉት ነገር በብቸኝነት ተሰቃታችሁ ወይ ደግሞ ሼር ማድረግ የምትፈልጉት ነገር ግን ሰው ያጣችሁበት ነገር ካለ እኛ ፈቃደኞች ነን። ፈቃደኛሽ ከሆናችሁ እንደዚህ እናወጣለን በሶሻል ሚዲያ ላይ ቁጭ ብለን ከኛ ጋር እንድንወያይ የእናንተ ልምድ ለሌላው ይጠቅማል ብለን ካሰብንና ካመንንበት እንዲሰሙት እንፈቅዳለን። ካልሆነም ደግሞ ፈቃደኛ ደግሞ ካልሆናችሁም ደግሞ እኛ ማድረግ የምንችለውን ነገር ከእናንተ ጋር ዲስከስ ማድረግ እንችላለን። በሀሳብ ሊሆን ይችላል፣ በብዙ ነገሮች ላይ ሊሆን ይችላል። ቁጭ ብለን ሻይ እየጠጣን ቁጭ ብለን ቡና እየጠጣን ልናወራበት እንችላለን። ኑልን፣ እንፈልጋችኋለን። ለዛሬው በዚህ ላይ እናበቃለን። ይህ ፋሚሊ ማተርስ ነው። ኢትዮጵያውያን አንድ ነን፣ አንድነታችን ይጠንክር፣ ሀገራችንን ሰላም ያርግልን፣ ኤርትራውያናችን ሰላም ይሁንልን፣ ዓለም ሰላም ውላ ሰላም ትደር። እናመሰግናለን።